Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sobat pecinta ayam senusantara? Salam satu hobi dan salam peternak rumahan dari kandang Pantura. Semoga kalian sehat selalu dan selalu diberi keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Seperti diketahui, cuaca saat ini kan masih terbilang ekstrim ya teman-teman. Kadang hujan, kadang juga panas gitu kan. Kadang mendung gitu kan, gak ada panas. Jadi kemungkinan penyakit-penyakit itu apa namanya, ayam-ayam kita rentan terkena penyakit teman-teman. Jadi ceritanya kemarin itu tetangga ada yang ayamnya ada yang kena cekrek atau ngorok gitu teman-teman ya. Nah alhasil ayam saya ini si pacak utama ini terkena juga teman-teman, mungkin ketularan juga kali ya, tertular virusnya teman-teman, tertular virus. Jadi saya tuh sangat khawatir banget sama kondisi kesehatan ayam ini, karena ini ayam pacak satu-satunya di kandang saya teman-teman. Nah mungkin ini salah satu sharing juga teman-teman, sharing atau berbagi pengalaman untuk para pecinta ayam dari sang pemula nih. Jadi ceritanya itu saya beli ini nih teman-teman, nih beli produk Sidek nih teman-teman. Saya lihat-lihat di apa namanya di video YouTube, terutama itu YouTube di TikTok Aditya Farm. Saya dapat rekomendasi dari sana, dari TikToknya Kang Aditya Farm. Terima kasih udah memberikan apa namanya pencerahan mengenai obat ngorok ya teman-teman. Ini saya pakai produk Sidek nih teman-teman. Nah alhamdulillah ini ayam udah mendingan ini nih tuh. Ini udah mendingan. Kalau kemarin dia kedengaran banget ngoroknya teman-teman. Ini saya baru pakai sehari nih. Aturannya setengah pipet, setengah ini nih teman-teman nih. Bentar. Ini ayamnya soalnya rada ini teman-teman, apa namanya? Rada giras. Ini nih. Nah, segini aturan minumnya teman-teman ya. Ini penggunaannya sehari 2 kali teman-teman. Alhamdulillah sekarang udah mendingan teman-teman. Saya rekomen banget nih buat obat ngorok atau obat pilek gitu ya teman-teman. Saya rekomen banget pakai produk ini, produk Sidek ya. Nah untuk sekarang mungkin apa namanya biangan-biangan juga sebagian ada yang kena teman-teman. Makanya hari ini sore ini saya mau ngasih obat Sidek ini ke biangan yang terkena ngorok. Nah yang ini untuk mungkin sekali lagi teman-teman, hari ini mungkin ya kita tuntaskan lah supaya ngoroknya hilang gitu ya. Nah penggunanya seperti ini nih, cukup kita tetesin saja sama ayamnya langsung teman-teman. Nih segini nih, tuh setengah pipet namanya ya. Udah segitu doang, mudah kan teman-teman. Tuh. Kalau kemarin ini mukanya juga pucat teman-teman ya. Jadi mungkin kalau orang mah meriang gitu ya, meriang terus tenggorokannya sakit gitu kan. Nanti saya kasih biangan nih, karena emang mungkin virusnya juga menular kali ya. Jadi ininya kena, biangan juga ikut kena ngorok teman-teman, pilek gitu kan. Nah cukup untuk yang ini udah saya kasih, tinggal ngasih biangan teman-teman, ngasih Sidek ke biangan. Udah cukup, main lagi. Nah ini teman-teman, kedengeran nggak teman-teman tuh? Rada-rada ngorok nih. Karena emang ini biangan lagi ngangrem juga teman-teman, lagi ngangrem kan.
ada radang ngorok, makanya langsung saya kasih aja nih supaya nggak terlalu parah nantinya. Segini ya teman-teman. Kalau untuk ukuran usia 1-4 bulan 1-2 tetes aja, tapi kalau untuk dewasa ini setengah pipet segini teman-teman. Oke teman-teman, mungkin itu sharing atau berbagi pengalaman saja dari sang pemula ini. Kalau mungkin ada kekurangan gitu kan, atau mungkin tips-tips yang lain dari para senior di luar sana, tolong komen di bawah ya teman-teman, cara untuk mengatasi ngorok gitu selain menggunakan obat ini gitu teman-teman. Oke, itu saja mungkin video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya teman-teman, dan jangan lupa dukungannya, karena dukungan kalian sangat berarti banget untuk perkembangan channel Kandang Pantura ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi dan salam peternak rumahan dari Kandang Pantura. Bye bye.